Smart people, imi hotu di'ak ka lae? Hope you guys doing great. Hamutuk ho ha'u, Imelda Jerónimo, ne'ebé sei akompaña imi ba iha edisaun ohin loron. No iha edisaun ohin loron, ha'u sei lori imi ba koñese kle'an liután kona-ba mundu diving nian. No iha edisaun ida-ne'e, ita iha ona professional diver ida, ne'ebé sei fahe mai ita kona-ba nia koñesimentu no esperiénsia ba mundu diving nian. Nia la'ós de'it brani, maibé nia mós iha dedikasaun tomak ba ita-nia ambiente tasi nian. Kuriozu tebes atu hakarak hatene sé mak nia? Mai ita bá akompaña nia profile badak tuirmai. Smart people, ho naran kompletu Terezinha Vicis Lopes Teme. Prefere liu ho naran bolu Tequila. Moris iha Dili, no oan terseiru husi bin-alin na'in-neen. Tequila sei partilla mai ita hotu kona-ba mundu diving nian iha programa Insight. Nia remata nia lisensiatura iha Dili Institute of Technology iha área Business Management. Aleinde ida-ne'e, Tequila mós voluntáriu iha fatin oioin hanesan Buibere nia Riska, Environmental Activities, no mós iha Uma Amérika. Ne'ebé bele halo nia aprende atu servisu ba komunidade, proteje ambiente no promove igualdade. Iha tinan 2019, nia tama iha mundu submerse diving no hetan diving license card no sai hanesan professional diver iha tinan 2020. Nia rompe barreira iha tinan 2021 no sai instructor diving feto primeiru iha Timor-Leste. Nia sempre inspira feto seluk atu la tau limite ba sira-nia mehi no bele sai professional diver ida ne'ebé iha fuan ba tasi. Aleinde ida-ne'e, iha tinan 2022, Tequila mós fó treinamentu ba estudante UNTL iha siénsia mariña. No sai mós hanesan treinadór ba navál. Nia reprezenta Timor-Leste hanesan embaixadora ba Blue Economy, fó lian ba protesaun tasi no dezenvolvimentu sustentável. No agora, hanesan Finance Coordinator no Instructor Diving. Tequila kontinua prova katak determinasaun, paixaun no servisu hamutuk bele lori ema ba susesu. Iha tasi ka iha rai, nia hanesan testemuña katak feto Timor mós bele mergulla liu barreira, literalmente no figurativamente. Di'ak, ida-ne'e mak profile badak husi nia, no agora daudaun ha'u hamutuk ona ho mana Tequila. Olá, mana, bondia, di'ak ka lae? Olá, bondia, ha'u di'ak, obrigada. Mana, em primeiro lugar, ha'u hakarak mana atu partilla uluk mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma kona-ba mana nia background ne'e sai hanesan saida, no atividade saida de'it mak mana hala'o. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Terezinha Vicis Lopes Teme, baibain bolu Tequila Salai Teme, no ha'u ema Oekusi. Iha parte servisu nian, agora daudaun ha'u servisu hamutuk ho Dreamers Dive Academy, nu'udar dive instructor, aleinde ida-ne'e mós hanesan finance coordinator. So, ida-ne'e mak. Oke. Oke, di'ak. Mana, ha'u hakarak atu hatene uluk mana hahú inklina an iha mundu diving nian iha sá tinan, no mana hetan esperiénsia saida husi ema balun ou fatin ruma mak mana bele inklina an iha mundu diving? Di'ak. Iha 2019, ha'u hetan oportunidade, la'ós ha'u de'it, maibé ami grupu ida, grupu ida-ne'e naran ENVAC, Environmental Activities. So, oportunidade tanba ami halo atividade ne'ebé relasaun ho tasi, no sira hakarak haree ami ninia atividade ne'e halai liu atu bele profisionál liután. Tan ne'e ami hetan oportunidade ida-ne'e iha 2019, ha'u bele tama ona, faz parte ona iha nu'udar sai diver ida. Oh, oke. Entaun mana, durante mana diving iha Timor ne'e, fatin favoritu ne'ebé mak interesante loos ba mana ne'e mak iha área ne'ebé? Iha parte ne'ebé? Ne'e perguntas ne'ebé mak susar mai ha'u atu hatán. Tanba kuaze coastal line ka área kosteira iha Timor, kuaze ha'u hanoin kapás hotu kedas. Oke. Nia, maibé ko'alia kona-ba favoritu, ha'u favoritu iha parte ida bolu Key 41. Ida-ne'e iha, ida-ne'e hanesan favoritu primeiru mai ha'u. Maibé depois ida-ne'e parte ida favoritu liu ne'e maka iha Behau. área besik Subang ki'ik, iha ne'ebá iha Nemo, sé mak pernah nonton Nemo, ida-ne'e Nemo barak tebetebes, so ida-ne'e sai hanesan favoritu ida ba ha'u. Ah, entaun di'ak. Entaun durante mana hala'o atividade diving nian ne'e, dezafius ka challenging ida ne'ebé mak mana hasoru ne'e, saida de'it hanesan dezafius, problema durante tun ba diving ne'e, problema saida de'it mak mana hasoru? Ha'u hetan problema ne'e mak tanba atmosfer la hanesan ho rai-maran iha tasi laran. Ya. No ha'u ho fíziku ne'ebé mak ki'ikoan, hanesan ema hotu-hotu dehan no hatene. Maibé ha'u koko atu uza skills ne'ebé mak ha'u aprende iha fatin ida-ne'e duni, atu alkansa tiha ha'u-nia challenge sira. Liuliu oinsá atu hasoru korrente ho di'ak, ou tun ba kle'an ne'e hanusá, laloran ne'e hanusá, atu ajuda ema ne'e hanusá. So ida-ne'e hanesan skill ne'ebé mak maski ha'u ki'ikoan, ha'u uza efisiente tebes, walaupun ha'u-nia fíziku ne'e ki'ikoan. Ah, oke. Entaun baibain mana sira tun ba diving ne'e, baibain ho grupu ka, ou mana mesak ka, oinsá? Baibain kuandu ami bá tun ba diving, ezemplu kuandu ha'u mesak, entaun ha'u tenke iha super support na'in-rua. Oke. Ou ida kaer kareta, ida hein, ida ne'ebé mak tenke hatene nani. Jadi wainhira ami emerjénsia ruma, sira ida hatene nani bele tun hodi bele bá ajuda. Se kuandu emerjénsia korrente ka ou laloran boot hanesan ne'e. So la'ós ha'u mesak de'it atu servisu iha área ida-ne'e, maibé área ida-ne'e servisu ekipa, la'ós grupu servisu mesak, sin. Oke. Entaun durante mana sira tun ba diving ne'e, baibain ne'e mana sira iha loron dadeer ka, lokraik ka, tanba smart people sira kan barak seidauk hatene, baibain ema sira tun ba diving ne'e iha sá oras? Baibain tun ba diving, loron tomak, hahú husi tuku 6 dadeer-saan, to'o fali tuku 9 kalan. Oh, dadeer-saan tuku. Konforme oras ne'ebé mak ita hili, maibé nia oras ne'ebé mak ami uza, husi tuku 6 dadeer to'o tuku 9 kalan. Oh, oke. Entaun di'ak mana, durante tun ba diving ne'e ekipamentu saida de'it mak mana sira uza prepara tun ba diving ne'e, ekipamentu saida de'it? Ko'alia kona-ba diving, ekipamentu ne'ebé mak sai hanesan fuan ba atividade ida-ne'e, mak hanesan tanki refere, ka silinder, no nia reguladór, reguladór ne'e mak oinsá ita atu dada iis hetan husi tanki, no atu ita namlele ho di'ak para atu, baibain bolu ne'e bolu buoyancy, ne'e ita uza naran BCD. Ne'e para atu kontrola ita, hanesan ita namlele karik ita labele estraga ruin, ita la sa'e liu, ita la tun liu, ita pas-pas iha klaran de'it. Di'ak, antes ita tama ba segmentu segundu nian, mai ita akompaña lai publisidade badak tuirmai. Welcome back to Insight, Sharing is Fun. Di'ak mana, ohin ita ko'alia lubuk ida ona kona-ba oinsá maneira atu tun ba diving no ekipamentu saida de'it mak mana sira uza. No iha ne'e ha'u hakarak atu hatene oinsá mana sira-nia sentimentu wainhira tun ba diving no mana sira-nia sentimentu ta'uk ka, sentimentu hakfodak ruma wainhira tun ba diving ne'e iha ka? Di'ak, kona-ba ha'u-nia sentimentu wainhira ha'u tun ba tasi. Wainhira ha'u hala'o ha'u-nia kursu refere 2019, ha'u sente ta'uk uitoan. Grasas a Deus, tanba ha'u ruin sira iha badak, entaun ha'u hakarak haree Nemo de'it. Maibé wainhira atu hasa'e fila fali ha'u-nia kursu ba iha advance, no ba iha rescue, no ba liu profisionál nian, ha'u tenke iha requirement hodi bele tun naruk. Wainhira tun naruk nakukun de'it. Aduh, wah, saida mak ida-ne'e. Maibé wainhira ha'u hakalma ha'u-nia an, ha'u hanoin fila fali. Oh, iha naruk ne'e ita sei hetan fali espésies ne'ebé mak foun fila fali. So, ida-ne'e hanesan hafanu ha'u, hodi bele dehan labele ta'uk, ha'u hakarak haree buat foun, ha'u hakarak aprende buat ruma, ida-ne'e hanesan materi ida mai ha'u hodi bele alkansa tiha ka pasa tiha fila ha'u-nia ta'uk sira-ne'e. Oke, hanesan habrani ya. Sin, sin. Oh, oke, di'ak. Entaun mana, saida mak ita tenke halo atu prevene iha mundu diving nian? Buat saida mak ita labele halo iha mundu diving? Saida? Regulamentu ne'ebé mak tenke halo, nu'udar diver, ka uza ona oksijéniu, signifika ita nani tenke kontinuasaun. Signifika labele tahan iis. Tanba tahan iis, entaun ita kontra fila fali forsa ne'ebé mak tasi iha. Dada iis normál hanesan ita iha rai-maran. Ida regulamentu ida-ne'e mak primeiru, i segundu, ita tenke labele nani karik, labele ha'u hakarak nani hotu ona, ha'u hakarak sa'e lalais. Ou ha'u hakarak tun lalais. Tanba ita sei hasoru forsa ne'ebé mak la hanesan, ka atmosfera ne'ebé mak la hanesan. So ita tenke kalma de'it, regulamentu ida-ne'e mak tuir ida-ne'e, depois tuirmai, Atu bá luku aban karik, tenke deskansa di'ak. Tenke deskansa másimu, se ezemplu, toba ona tuku 10, tanba aban dadeer-saan tuku 9 hanesan ne'e, ha'u presiza luku fila fali, entaun tenke deskansa másimu, no labele hemu tua, wainhira depois de toba. Oh, oke. Ou hamenus tiha minuman bersoda sira-ne'e, tanba ida-ne'e bele mós afeta ba ita-nia isin, hasoru forsa. I seluk fali ba mós, kuandu relasaun ho médiku. Se kuandu moras konstipadu, labele tun, tanba ita presiza ekolais, no moras fuan, ne'e labele sai diver tiha kedas. Moras fuan, asma, sira-ne'e, tenke médiku di'ak, tanba antes atu sai diver, tenke cek médiku tiha lai. Oh, oke. Pasa tiha médiku, mak foin bele tama diretamente ba diving nian. Depois de luku, se iha labele bá sa'e foho, ka labele sa'e aviaun. Tenke deskansa 12 horas ka 24 horas, mak foin bele halo atividade ne'ebé mak relasaun ho aas. Oh, ne'e para bele kontrola ita-nia. Sin. Entaun kuandu mana sira tun bá diving ne'e, buat saida de'it mak mana sira hetan iha kraik, buat foun ruma ne'ebé ita nunka hetan. Saida de'it mak mana sira hetan ne'e? Ko'alia kona-ba buat foun, ita-nia tasi, ita Timor nia tasi, furak tebetebes. No ita bele dehan katak ema seidauk esplora hotu kedas. No ita-nia tasi sai hanesan númeru 1 ka númeru 1 ba most biodiversity in the world. Liuliu ba iha área Ataúro nian, no kuaze tasi Timor nian. No ita mós tama iha Coral Triangle. Coral Triangle signifika nasaun-nasaun ne'ebé mak nia ahu-ruin sei kapás hela, sei di'ak hela. Timor mós ida husi, parte husi Coral Triangle refere. So liuhusi nia furak ida-ne'e ne'e, ha'u tun bá, hanesan ohin ha'u dehan, Nemo ha'u baibain hetan iha televizaun ka ha'u nonton de'it. Maibé derrepente ha'u haree, Nemo iha ha'u-nia rai, iha ha'u-nia rai. So ida-ne'e hanesan excitement, ki'ikoan ida ne'ebé mak halo atu haree tan excitement sira seluk iha tasi laran. Ezemplu, tinan kotuk, Universidade España foin mai halo peskiza hodi buka espésies foun. So sira hetan espésies foun, baibain ita dehan katak siput. Maibé siput ida-ne'e, nia kotuk la iha. Nia isin loos de'it, maibé furak tebetebes. Ida-ne'e sai hanesan espésies foun no sira fó naran nudibranch Timor Lorosa'e. Oh, oke. Sin, tau naran, ne'e hanesan espésies foun ba Timor nian. Di'ak mana, ohin mana ko'alia, wainhira mana sira tun bá diving hetan buat foun, buat barak, buat barak mak iha laran. Wainhira mana sira tun bá diving ne'e iha ema turista sira ne'ebé mak interese ka, ou mana sira atrai sira ka sira barak mai mana sira-nia fatin? Sin, kona-ba atrai nian, agora daudaun, ita-nia ema ladún koñese barak Timor. Maibé kona-ba ami-nia fatin, ne'e ibun ba ibun. Ka liafuan rona husi kolega, kolega sira-ne'e. Liuliu ba iha ne'e, ami foka liu ba expat. Expat signifika malae sira ne'ebé mak servisu iha Timor, ho tempu ne'ebé mak naruk, no sira pasa informasaun ne'e ba fali sira-nia família sira katak, oh, tenke mai luku iha ne'e, tanba ha'u mós agora kebetulan servisu iha ne'e, bele mai luku iha ne'e. So, ida-ne'e hanesan kona-ba website nian atu ema hatene Timor nia furak liuliu ba tasi nian ne'e, sei uitoan hela neineik ba neineik, maibé kuaze atu mai iha halo atividade kona-ba diving nian ne'e, barak liu husi ibun ba ibun. Di'ak mana, atividade diving ohin mana esplika ona mai ami lubuk ida. Iha atividade ne'e, iha timoroan barak no mak inklina an iha mana sira-nia fatin ka lae? Ko'alia kona-ba timoroan, momentu ne'e ami hahú ona ho timoroan liuliu ba sira UNTL, tanba sira iha Departamentu Siénsia Mariña nian. So kuaze atu halo sira para inklina mós iha tasi, tanba sira barak halo atividade liu iha bee fresku nian, maibé iha bee tasi nian sira seidauk iha. So iha inisiativa ida-ne'e, momentu ne'e ami halo ona MOU ho sira, kuaze halo sira kuaze 30 pessoas hanesan ne'e, hahú ho grupu primeiru. Depois de grupu primeiru ne'e hotu, kontinuasaun, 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 kuaze atu 100 resin ona, timoroan, liuliu ba estudante sira. No mós, la'ós estudante de'it, iha mós NGO sira ne'ebé mak hanesan Blue Ventures, sira mós halo atividade kona-ba oinsá atu halo reef check. Sira hakarak hahú ona ho timoroan, signifika sira hakarak mós estuda hotu atu sai hotu diver, hodi bele halo reef check, ka atu kontrola ita-nia, check took ita-nia ahu-ruin sira di'ak ka lae, sai hanesan data ida. No mós, seluk fali mós, ita-nia timoroan sira balun husi grupu ki'ikoan sira ne'ebé mak hakarak aprende duni. Ka indivíduu hakarak mai, sira hakarak mai aprende duni. Tanba balun sira foti duni siénsia mariña, maibé foti fali iha Indonézia. Ou foti fali iha ne'e, tanba la iha oportunidade atu foti iha kursu sira rai-liur, entaun sira mai sira-nia iha ita-nia rai rasik, no peskiza diretamente ita-nia rai rasik. So, ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak tebes para sira bele mós aprende hotu, hanesan. Oke. Entaun mana, timoroan sira-ne'e iha ona professional diver duni ba iha área ida-ne'e iha ona ka lae? Sin, kona-ba tama ona professional diver, hanesan ha'u rasik, ho maun Melky, ami rua mós hanesan instrutór iha Timor agora daudaun, no mós ba dive master, agora ita iha timoroan na'in-rua servisu iha Aquatica, ne'e maun Juvi ho maun Marco, no ita iha Blue Ventures, iha na'in-rua mós, iha mana Mima ho mana maun Armindo, sira ema Ataúro, no iha Dreamers rasik, ita foin fulan kotuk, foin halo tan dive master na'in-rua tan, maun Apoki ho maun Atino, no neineik-neineik tan atu dudu, oh, ida tan, ida naran Dircia. Agora nia servisu ho NGO ne'ebé mak relasaun hotu ho tasi. Oke. So, ida-ne'e mak sira ne'ebé mak master ona. Oke. Entaun mana sira-nia fatin ne'e, mana sira-nia instituisaun ne'e kolabora ona ho ema estranjeiru balun? Sin, ami kolabora ho DCP, ka sira militár Austrália nian, ne'ebé mak sira fó kolabora ho sira, atu sira, tanba sira halo fundus ida, hodi bele suporta fali timoroan. Liuliu ba sira-nia admin sira, ami foin halo kursus nani, treinu nani ho nia staff sira. No mós sira mós fó suporta ba ita-nia navál sira. Liuhusi fundus ida-ne'e sira suporta navál sira, no ami bá halo fó treinamentu ba ho navál sira para sira bele hetan hotu SIM tasi ka sertifikadu ne'e rasik. Oke, di'ak. Entaun mana, mana sa hanesan as a diver ida, saida mak mana bele halo atu prezerva ita-nia ambiente iha tasi laran? Maneira tips ka saida mak mana sa? Di'ak, nu'udar diver, ha'u koko para atu tau ha'u-nia awareness, ka ha'u-nia kesadaran ba ambiente ne'e aas. Sai hanesan role model. Role model ida ezemplu, ha'u hemu bee karik, ha'u agora la presiza hola Aqua, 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 ha'u bele uza galon, no uza ha'u-nia kantil rasik. Hodi minimiza plástiku tanba kuaze ne'e la'ós Timor nia problema de'it, maibé mundu nia problema kona-ba plástiku ne'ebé mak sempre ikus iha tasi de'it, ikus iha tasi de'it. Entaun ida-ne'e, nu'udar diver, ida-ne'e sai hanesan importante ida. Segundu, role model ida para oinsá luku karik, luku ho seguru. Tau nia safety ne'e aas. Tanba kuaze ema hotu-hotu hakarak aprende, maibé excitement iha, maibé sira-nia atu kuidadu ba safety ba sira-nia an rasik, safety ba sira-nia keliling ka environment ne'e seidauk iha. So hakarak ida-ne'ebá mak sai hanesan importante hodi nu'udar diver, hodi hatudu ezemplu ne'ebé mak di'ak, hanesan ne'e. Antes ita atu tama ba segmentu ikus nian, ita sei iha Fast Games. No atu tama Fast Games, ita akompaña lai publisidade barak tuirmai. Di'ak mana, agora ita atu tama ba iha Fast Games. Ha'u hakarak mana atu hili ida de'it. Mana hili scuba diving ka free diving? Ha'u hili scuba diving. Nia razaun tanba saida? Tanba ha'u iha oksijéniu, hodi bele halo ha'u kalma liután, haree saida mak ha'u presiza haree, haree ikan ka haree saida, ho tempu ne'ebé mak naruk. Se kuandu ha'u free diving, ha'u presiza treinu, tahan iis ho kle'an, to'o minutu 4, minutu 5, hodi tahan iis, ha'u la enjoy atu haree saida mak ha'u hakarak esperiénsia, atu esperiénsia ba free diving, maibé gosta liu scuba diving. Oke, di'ak. Iha segundu, ha'u hakarak mana atu hili iha diving iha tropical climate ka cold climate? Tropical. Tanba? Tanba tropical, bazeia ba ha'u-nia fíziku, ha'u hakarak iha tropical, tanba ha'u isin la kabosu. Oke. No tropical, ha'u hakarak tanba iha tropical, ita bele haree nia kór ne'e, nia landscape ne'e kapás liu. Oke, di'ak mana, ikus liu ha'u hakarak mana atu hili fatin diving iha tasi kle'an ka iha fatuk kuak laran? Ha'u sente ha'u hili iha fatin luku baibain de'it, lakohi fatuk kuak. Tanba fatuk kuak, ita tenke treinamentu ne'ebé mak fokus, tanba nia asesu iha leten la iha. Se kuandu emerjénsia ruma, ha'u la presiza, ha'u presiza skill ne'ebé mak advance liután, hodi bele buka buka fatin para atu sai. Maibé kuandu iha livre, ha'u bele hakarak emerjénsia ruma, ha'u bele sai ho livre loos. Oke, di'ak. Di'ak mana, iha ikus liu ha'u hakarak mana atu deskreve took mai ha'u no ba smart people sira, ba mana diving ne'e saida? Ba ha'u diving ne'e hanesan yoga ida. Relax. Relax tebetebes. So, ha'u sente hanesan ha'u iha mundu seluk. Ha'u iha jardín ne'ebé mak ita la hetan rai maran. Ha'u sente ida-ne'e furak tebetebes hanesan ne'e. Oh, oke. Oke, di'ak mana, ha'u hakarak mana atu fó took tips ba maluk timoroan sira ne'ebé mak atu inklina an iha mundu diving nian. Di'ak, ba timoroan sira, no ba ha'u-nia kolega sira, liuliu ba joven sira, ha'u hakarak nafatin fó hanoin, buka nafatin saida mak ita gosta, tanba atividade hanesan hobi ida. La'ós hanesan de'it ko'alia kona-ba servisu ou peskiza ou ida-ne'e, maibé ida-ne'e hanesan recreational diving ida, ka atividade ne'ebé mak fun tebetebes, para atu halo relax ita-nia isin, ita-nia hanoin, wainhira tun haree tasi sira, haree ikan sira. No ha'u-nia tips ne'e mak tenke kuidadu saúde didi'ak, tanba wainhira atu pasa ba atividade refere, tenke iha saúde di'ak, i depois tenke iha dixiplina maka'as, i depois mós keta haluha para atu buka saida mak ita, hanesan ha'u dehan, buka saida mak ita hakarak hatene, hodi bele hasa'e tan ninia profisionál ne'e iha ne'ebé. Oke. Di'ak smart people sira, ohin ita akompaña ona esperiénsia lubuk ida husi mana Tekila. Espera esperiénsia no koñesimentu ne'ebé mak mana Tekila fó ona mai ha'u no ba smart people sira iha uma, bele dada smart people sira atu mai inklina an hamutuk iha mana Tekila sira-nia fatin ne'ebé ho naran Dreamers. Di'ak, ida-ne'e de'it mak edisaun ohin loron. Obrigadu no até kualkér tempu.